Tugot, ti napalabas. Ti napalabas. Nagsagana ang dala ka Ignas a rumaot iti hideout ni Mr. Forteza. Pinilin na anaimbag da Ruben kan Lindon nga agan-an nadda. Iti daytamit lagundaway. Agrubrubuatan da Forteza kan Doña Dolores amapan iti airport. Kabayatan ngur urayan da ti driver. Kilat nga dagimlung a bomba iti aglawlaw ti hideout. Dagos ang naglamang dagiti dua. Kastauna iti panagbuteng ni Doña Dolores iti rinnupak. Nakunana kani Mr. Forteza adi na baybayan. Ngem insungbat met tilakay amakaamun iti biyag na. Inalangarod ni Doña Dolores dagiti kwarta ken dagiti alahas ket nagtartaray nga immadayo. Itagagayem denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ting! Napalabas! Ay! Siyak sabutan ti palpaltukan daw. Ituloy ko lang tati tumanay. Makamuditan. Honey! Sa dino ti ayan mo? Sa lakniban nak! Mapantapay ijay Amerika! Doña Dolores, Lindon? di mon gagdatan ti tumaray. Patay talaan. Ituloy ko lang tati tumaray. Di ka tumaray, Doña Dolores! Kartingok ti tumaray. Jak ang patilihukin ni Lindon! Manong Lindon, ada kamit lagayan bitoy. Itay kapayasap sa pulan. Kinamat ko ni Doña Dolores. Napartakpay lagayam at tumaray. Kanya? Patsyak nga dalang itaglawlaw nga glamlamay. Kumlap ka naman! Ni Forteza tinasiputak anang paltong ka na ta. Manong Lindon. Wan, dajayan. Nagtaray iti adayo apasayta. Umay ka, surutan tatiawanan bain. Nagsardingan ti kanalbong! Kamagong! Uwan Baltasar, ngam di ta agkampante. Ta siguradong agsipsipot laang dagiti awanan bain akabusor. Adon tinapasag, kadagiti kabusor tayo. Yung kaslasaan da amay bibos. Adon na ta, dagiti karangrangat tayo. Baltasar, itin mo kanyak ti 50 caliber. Kartangam! Wen, kamagong! Antoy! Paputugak dagiti kabusor. Katkalaatan yu ti mapan iti dayta abudega. Wen, kamagong! Kuburan kayo. Agbilang iti talo. Maysa. 2. 3. Daytoy pay. Anya terabidan tayo diti bodega, kamagong! Natalgad tayo iti daytoy abudega, Baltasar. Aglisi kayo. Tapaltugak ti pader. Babaan iti 50 caliber. Wen, kamagong! Aglisi kayo! Kakadwa! Paltugak ti pader ti bodega. Nagaramid ka! Iti abot apag siripan! Kamagong! Uwan Baltasar. Ngamkurang pay dayta nga abot. Mga ramidak pay iti upat nga agpangatong. Tapno adda pang isulbungan tayo kadagiti paltug tayo. Tapno nalaka tayo laang apaltugan dagiti kabusor. Mawata kon! Di kaya't masawen! Nasirip ka talaga! Kamagong! Daytoy pay! Adeta, masirip tayon anaimbag dagiti kabusor. Babaan ka dagiti abot ti pader. Isulbong tayon dagiti igam tayo iti abot. Kat paltugan tayon dagiti makita tayo akalaban. Baltasar, itid mo ita kanyak ti sniping rifle. Kat sikat ti agserbing espater ko. Wen! Kamagong! Wisit! Nagato dagiti rimbaot dito'y hideout ko. Sa nabali, talagwarasan dagiti buyod ko. Saan da basta mapagod? Ha! Natumba ti maysa ka dagiti buyod ko. Delikado! At ay sniper at aglawlaw. Ha! Di dyan manan! Natumba manan ti maysa ka dagiti buyod ko. At na nagpaputok iti saan unay ka tayo. Ha! Nilindon! Umakarak at dagos iti paglamangan. Masitiglang nito ayan ko tinagpaltugan ni Lindon. Honey! Sa dino ti ayan mo? Sa lakniban na! Yakoy kaya't ti mata!
Oh, makamuka ni tibiyag mo, ta makamuak mo tinitibiyag ko. Mangsapo laki tinatalagad na paglamanga ka. Honey! Tulungan na! Sa dinutiayan mo! Arayatin na! Amang ano at amang paltong kanyak! Ay! Ang daman ng kimloong! Ay! Madadahal ti ulok na pwede nakarwa butang! Doña Dolores! Di nakigaman, Linton! Imbaot mo kanyak tibag mo! Ditakan! Di ka tumaray! Anoy ko! Di mo guyod ang tibuok ko! Di ka agulagulpay, Doña Dolores! Arayatan ka! Tantani ahon! Ditakan! Ha! Nalapsutak manan ni Doña Dolores. Dayjay tinang paltong kanyak! Oh, nakaadayon ni Doña Dolores. Jakmat mabalin apatayan. Gaputa iso ti may sangag tistigo kadagiti riribok a mapaspasamak ita. Himbag lakit din ta na itarayak ni Lindon. Tano saan? Ay, pinatay na kuman. Ay, nga tati aramidak. Sa anak matabas na makalipas. Kaputa na gado dagiti agrarangan. Hani, sa dinutiayan mo. Hujak mo tan makita ni Hani. Natay samutan. Hani! Mayat na ito'y, anapanunot mo, kamagong. Saan da tayo? Basta mapaltugan. Gapo, itinaramid mo nga abot. Uwan Baltasar, isulbong tayo laang dagiti igam tayo iti abot. Tapno nalaka tayo ang mapaltugan dagiti kabusor. Uwan, kamagong. Adupay dagiti kalaban, Baltasar. Agtignay tayon kakadwa. Lepasan tayon daytoy alaban. Oh, nagsartengan dagiti pipinaltoga. Hanya nga tanti mapaspasamak. Lalabit niyag palpaliw lang dagiti kabusor. Libos! Ganun nagkailang! At na si puta ka naglamang iti sa nunay nga tayo. Oh, agyamanak! Palawlawan niyo na yung pagti-hideout! Tapno saan da basta makastrag dito naglamang tayo! Oh, nagkaduda rin maot. Iso patayan tayo amin ida! Oh, natitipuyot ko kasarsaritak lagi tay. Sa dino tinangpal... Ha, tayo manan. Ang ipinaltog na nitisan unay nga tayo. Nakapwisto na yung pagdagiti kabusor! Dahito'y para ka na kayo! Dahito'y pay! Nakalamang dadawas. Ado pa dagiti karangangan mi. Matay ka! Dai mo ko ma! Sila ti patayan. Agawag ti mo kum kat ibag kong kumutlak. Imbaglangan ta na si putak adagos ti dadarok na. Ops! Damang palpalto ganyak. Dajay. Umakarak. Mapaanak iti natalgad a lugar. Pangulo Baltasar! Tata Kamagong! Apay, anya ti ipadamag mo. At nasiputan mi alugan dagiti soldado. Kat agturong ta dito'y pagrarangatan tayo. Anya? Kakadwa, laglagi pa niyo. Saan tayo akabusor dagiti soldado? Kat numabalin, saan tayo alumaban kadakwada? Wen, Tata Kamagong! Anya, tiramidan tayo, kamagong. Jak pa'y maibaga noon niya ti aramidin tayo, Baltasar. Anya, Bilinam dagiti tataong, kat agpaknida dito'y ayan tayo. wan kamagong. Aramidan tayo ta. Anyaman ti mapasamak, natalgad tayo iti daytoy a bodega. Manang Ansing, Senyorita Diana. Apay ka di, Salya. Kasla maururaman ka. Apay ka ting agpayso, Manang Salya. Madama ti gubat itay ti kabangibang nga ili. Anya? Nangag ko itay ti damdamag iti radyo, idi napanak gimatang iti tersena. Aniya? Saan pa'y nga amuno asino dagiti aglalaban?
Sigun iti damag, nagturungan dagiti operatiba iti dayja lugar. Diyos ko! Ay na, anya ka din di mapaspasamak dito rabaw ti daga. Anya ti aramiden dagiti soldado iti daytoy a lugar. Delikadon. Ang mga nuuray da kami kat punteryaan da. Manong Lindon, 5 ang military truck tinagsardeng iti adayo apas iti pagrarangatan tayo. Wen nga rod, nagwaras matan dagiti soldado itaglawlaw. Jak makita dagiti daddo makakadwa tayo. Sa dinungatan tayo ayanda. Saan tapay lang aggraw dito'y naglimangan ta. Paliiwan tapay ti sitwasyon. Wen Manong Lindon, delikado nga agpaiso. No talo abon nagdagiti agririnubak. Puisit! Apay nga dadim taga sultado. Kasano kami paitan? Siguradong awanin ti laban mi kadakwata. Boss, ano taramidan tayo? Nagwaras ang dagiti soldado iti aglavlaw. Daga mono niya taramidan tayo. Makamunitan. Basta paltugan tayo ita. Would be boss. Agsipot kayo lang. Tijayan, makirang-rangitan dagiti sultado. Kakaduang at adaruben dagiti asultado. Kumlap kayo! Tatayo! Di pinasabugan dagiti sultado! Babaen iti grenade launcher! Kamagong! Huwag Baltasar, ngam di ka agdanag. Gaputan na puskol ti simento ti bodega. Saan tayo abasta-basta maan ano dito eh? Nagmayat, tinagpistuan dagiti soldado! Kamagong! Delikado tayon! Nulumaban tayo pay! Agpaputukak iti angin, Baltasar. Ipadlaw ko kadakwada asaan tayo akabusor. Maawatan dangata! Di pa nagpaputok mo iti angin, Kamagong! Oops! Yeah. Apay pinisang motibadom, Kamagong! Babaan iti daytoy apuraw atela. Ipasimudaag na asaan tayo akabusor. Kamagong! Kartingam nga igalot iti mordong ti paltung mo ti puraw atela. Kat isulbong mo iti abot, tapno makita da. Wan, Kamagong! Kalpasan ti panagpaputok ko iti angin. Iparang mo adagos ti puraw atela. Wan, Kamagong! Itan! Sapay la kuma. Tamaawatan da, ti kayat kong ipakaawat kadakwada. Nagsardang man ang tiranipak dagiti paltog, Ruben. Wala Manong. Apay, anya tinakitam? Rimuar niyang kalignas. Kitkas lagturong iti ayan dagiti soldado. Anya, delikado dahi tanga ramidan niyang kalignas. Anya ti kayat asawon na ito'y. Makirangit tayo kadimot kadagiti soldado. Numakirangit tayo kadagiti soldado. Sigurado nga awan ti agbati asibibiyag kada tayo. Huwag nga pweso. Napalawlawan tayong kadagiti soldados. Apay anagturong iti paglemlemangan dagiti soldado ni Uncle Ignas. Dahil man ang tiranipak. Karangranget nga tani Uncle Ignas dagiti soldado. Saan amabalin akaranget ni Uncle Ignas dagiti soldado? Sigurado amatay tayo amin. Agpapaputok dagiti soldado. Manunod. Amangan mo ni Uncle Ignas ti punpuntirya anda. Ningata Kamagong, ti palpaltugan dagiti soldado. Gagayem, di uliwayan adenggen, dagiti limalangan na pasat, tinobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.